Ukuran normal. Ye pitrah dengan nine, wah ndeq mele pemadu. Laguq lamun pitrah dengan mame, ndeq mele memadu. Laguq lueqan dengan mame takut senine. Nah, jari semeton mangkin, lamun dengan tetu-tetu nyiwaq kembali asal, kembali kepada Yang Maha, ie kenen Aidul Fitri. Sangkaq pire-pire kancene kalian siwaq, pasti jari siwaq mituan. Pire-pire kancene kalian siwaq, jarin contoh misal. Due kali siwaq, 18. Sekeq teromboq balu? Siwaq. Telu kali siwaq, 27. Due teromboq pitu? Empat kali siwaq, 36. Telu teromboq enem? Lime kali siwaq, 45. Empat teromboq lime? Kembali doang jok siwaq. Enem kali siwaq, 54. Lime teromboq empat? Pituq kali siwaq, 63. Enem teromboq telu? Baluq kali siwaq, 72. Pituq teromboq due? Siwaq kali siwaq, 81. Baluq teromboq sekeq? Ie teparan aran innalillah wa inna ilallah. Dari Allah kembali kepada Allah. Lamun kene innalillah wa inna ilaihi rajiun, masih ngambang. Nggih. Dari Allah kembali kepadanya, kembali kepada apa yang kau sembah di dunia, masih padanya. Belum kada taukid di sana, masih nakirah dia pakai. Sebab apa? Ini firman Allah dalam Al-Quran, "Wa man kana fi hazihi a'ma fa fil akhirah a'ma wa adallu sabila." Sai-sai buta leq dunie akan lebih buta dan sesat nanti di akhirat. Fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Bukan buta matamu yang saya maksud firman Allah, tapi buta hatimu yang tidak mau mengenal Allah. Ini manik Neneq, ndeq nunin Tuan Dayat, bukan kata ulama, bukan hadis, tapi firman Allah. Kedung saq mangkin, "Wa ma imamuka," apa jadi ikutan Al-Qur'anu imami, katanya. Mari kita ngaji, mari. Untuk apa pelungguh side tiang diciptakan oleh Allah? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Disanggah oleh seorang imam, "Bagaimana kita menyembah Allah kalau kita tidak mengenal?" Nah, illa liya'budun, kecuali untuk mengenalnya dulu, baru kita menyembah Allah. Itu. Ye, ampoq naraq syahadah, Pak, ya. Syahadah niki menyaksikan. Adeq bani tijuk SMS saksian niki, ye, ampoq betijuk dengan bersyahadat. Pire rukun syahadat? Araq empat. Nggih. Mbe saq empat? Mengisbatkan zat Allah Taala. Artinya mengisbatkan, menentukan, menetapkan. Aran mengisbatkan. Adeq tentuang, adeq ketaon Allah Taala. Itu namanya mengisbatkan Allah Taala. Laguq ie, ndeq bani tebahas. Mengisbatkan asma Allah Taala. Adeq ketaon tulen aran saq Allah Taala saq tulen, kene 99 aran Allah Taala saq kesatus rahasia. Itu yang dicari pada ahlinya. Mengisbatkan afaal Allah Taala, adeq ketaon tulen pegawean Allah Taala. Dan yang keempat, rukun syahadat adalah mengisbatkan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada empat. Niki rukun syahadat. Nah, mbe tanden dengan Islam? Nggih, suci lidah daripada dusta. Nu tanden dengan Islam. Lamun lekak-lekakan timaq Pak Haji ndeqman Islam. Karena tanda orang Islam suci lidah daripada dusta, suci anggota badan dari berbuat maksiat, suci perut dari makanan yang haram, bahwa selalu berpegang pada Al-Quran, dan itu tanda orang Islam. Cari dalam perukunan. Enu bawaq-bawaq bebuka, perukunan masailah juluq buka, dendeq seteben-teben laloq juluq. Laguq kadang-kadang saq nipis-nipis sening telupaq. Lupaq te saq tipis-tipis niki, aruan saq teben, saq nipis tong ndeqman teamati sie. Aruan enggaq-enggaq beji kitab, tebidayah masailah mangkin perukunan Quran aman, temelen jari wali beketekan gitu kan. Laguq ndeq tuan amal gitu. Nah, oleh karena nike, semeton selapuq sehadir yang dirahmati Allah, lah kengone nani bunda saya. Nah, ha? Lemaq lah itu bedait malik ini, nggih. Masih jual ndeq mele tepemadu, masih jual. Laguq ndeq madu ojok manusie doang, inaq makne masna, wa sulasa wa ruba, ndeq. Masna artinya dua, zahir dan wa sulasa artinya tiga, usul, fikih, wa ruba artinya iman, Islam, tauhid, itu maksudnya secara tafsir hakikat. Sangkaq selapuq wajib madu ni, nine dait tapi madu pada ilmu. Laguq ndeq mampu lueq lalon tane cerite, kembali jok Allah yang satu. Itu maksudnya. Ya, maksud nu, pokok sepleger sekediq. Nggih. Itu maksudnya. Masna dua, zahir dan batin. Wa sulasa artinya telu. Nggih, usul, fikih, tasawuf. Wa ruba artinya empat. Iman, Islam, tauhid, itu maksudnya, Pak, ya. Nah, jadi selapuq loh. Tamalang nine maupun mame sebenar tamalang ya niki baru masuk bungkung Quran. Ndeq nape serenah madu merariq doang kene ndaq. Ndaq. Oke. Ndeq kene. Nah, oleh karena nike semeton Pangeran, jari mangkin tan saq niki saq paling berat jaq tiang doang mangkin. Soal tiang jari pidato, tiang gawe. Nggih. Ndeq tuah suruq dengan lamun ndeqman tao gawe si ite. Jari tekenjeq ilang. Die jaq suruq, ente nie jaq uni meni. Nah, karena syarat ya ampun tao berkah ilmu tojok dengan ndeq jaq lapuq, nggih, ite juluq gawe juluq sendeq teman sampe ya, ngene niki. Sangkaq tiang jaq uleq pantang berdusta, wan adeng keberayan. Teketuan tetu, wah, uning ko tiang. Baraq ko. Ape unin ngeraos, baraq ke. Nggih, sebab kembeq ndeq bani lekaq. Karena wah kedung pidato kene ndeq kanggo lekaq. Mu Allah Taala ketaon ko. Seninang ke janding ketaon ko. Go Allah Taala buku takut lilaq. Soal Allah Taala ndeq tao tejajah. Ndeq tao jajah. Inaq Allah Taala. Cuma tu tekanggo lekaq menyelamatkan jiwa yang belum tentu bersalah. Misal mangkin araq dengan naq temateq mut sebuq. Niki. Araq jok ketiq ndaraq. Menyelamatkan jiwa yang belum tentu bersalah. Dait untuk mendamaikan dua orang yang bersengketa. Tut sunat berdusta. Misal mangkin tuan, ndeq saling kewaq di bapaq. Tepelituq pelateq uni mangkin, sampeang salam bapaq, pada ninoq sampeang salam. Sampe salam tuan, pada ninoq sampeang salam. Laguq aden saq saling ke, laguq ndaraq keuntungan ite saq lekaq. Nu. Ndaraq keuntungan ite, ndeq mencari keuntungan ite saq lekaq, ie saq kanggo. Laguq ite lekaq mencari keuntungan, ie saq ndeq kanggo. Menu bunda sayang, nggih. Nggih. Sangkaq lamun tejari dengan nine mun mele selamet dunie akhirat, empat juluq gawe inaq. Lamun saq jari syarat bedoe semame. Nggih. Pertama, bahwa tetap senyum kalau dipandang oleh suami, dapat, nggih, menyenangkan hati suami tatkala dipandang. Ndeq care bacuq mun teleq siq semame senyum-senyum diriq. Timaq uleq-uleq midang masih senyum. Wah. Tiang niki araq sahabat tiang. Araq sahabat tiang becerite, katuan isin, "Tiang jaq engkah ketao baleq," ku ni kan. "Kembeq nampe ndeq tao baleq, ipar tao loleq bale." Wah, kelalu midang sekali katuan. Uleq tengah malem. "Kak, uleq, Kak, wah lu midang, Kak. Terang, Kakak kepanas tian, lu midang, nyerep ke pengemeq," ku ni. Demenoh pengemeq ko, "Mele ne kupi, Kakak, ngupi. Mele ne kupi susu, Kakak," piaq. Ngone-ngone ndeq semen uni nen. Nah, ie entah lamun baleq semame ni tetep ke solah, be senyum, ndeq semen, sama dikan eno baju acu nyolaq-olaq, ndau. Ndau ni araq sahabat kan sekah tao mau. Ya, ndeq semen, Kak Tuan baleq, ipar tu solah lalo uni. Silaq be kakak lamun ne kayun, jaq mun ne kawe jaq silaq be kakak. Ngundangan keterus ulin. Nah, niki adalah ilmu, Bunda sayang. Dan saq kedua, sifat wanita yang harus dia jalankan, pertama baru adalah membuat hati suami bahagia kalau dipandang. Ketika diperintah yang nomor dua, selalu berbakti pada suami. Dek, baitan tai, misalnya. Seberaq kaq nyangke ke ngeme, misal. Nah, semame harus tao diri. Lamun kene ngeme, mun tao baitang diri, tebaitang diri, te. Kedung sekene nyangke ngeme atau nyangke mopoq jaq tetu res bisa berat ite sama mame kan maraq niki. Ndeq egois jari mame wah nggih. Ha, kan. Ha. Tebah ite ngeri tu wah tau niki. Nah niki. Nah laguq ketike nendaraq nu demak tu nggih kak, ulih kan jamaq kan. Ndeq waktu saq berayean waktu tekene kak mangkin endah. Kak, uni. Ite deq endah uni te wah. Side ampun ni panggil sini ni ketua. Tiang deq uni deq uni ipare tiang. Aran jaq lamun temadu ndeq kanggo sebut aran, mituan leq masalah uni tempoh senine te. Angkaq deq doang kadu te. Lamun adeq jaq paden kan. Misal mangkin aran menantu ne Seleq Selong Sri Supiani, Sri unin tempoh. Mu Sri unin tempoh, mu bareh mu pindah jok Rubukan, mu Sri unin tempoh nyalaq tu. Nah, iya ampun, lamun deq jaq pade deq doang, jari ndeq nyalaq. Nah, iya, lamun temadu nu panggilan netral tekadu mituan, deq nu netral. Ah, etu ne deq, etu ne deq, jari kan. Lamun papah aran ne sebut, jaq bareh mu salaq sebut, dia mituan. Aran jaq baru pindah soal kan. Iya tu saq tetekiq etu. Wah kelaiq menuntan tiang pok tau cerita. Tiang pok tau cerita angin tiang wah gawe itu masa wah tetekiq soal dia. Nutun doang ada di nangen ni uni. Cemburu saq bajang kan. Ape sebenarne cemburuan? Saq bajang. Sebenarne niki bajang maupun toaq sebenar masalah cemburu niki jaq pengalaman temadu wah nggih. Ndeq cemburuan kepeng. Ndeq penyemburuan beras. Enggak-enggak musa pencemburuan adalah keras. Paham? Ah, mun paham tedoq wah. Oh. Nggih, selame kemadu tiang, ndeq nuah kene pire beng kepeng ngetun. Pire beras tu ndeq nuah. Meniar anak tuan itu bulan uni, nenggak uni dah. Nah, berarti samun cemburuan keras, ndeq cemburuan beras. Paham? Ndeq iye lalu saya ketua, nah, ndeq jawab. Ya, mana sabanila tu. Nah, ini pengalaman tiang, karena tiang jaq alami, ke ndeq mau cerite. Nggih, ndeq mau cerite tiang. Nggih. Enggak-enggak noh tu tetekiq jauhan. Enu ah. Nggih. Baru-baru tesamadu kan rimpas tetekiq. Panggong terime te iye aran tani biadu ni kan. Ate kene ndeq he doang kalau ndeq doang. Kene ndeq tentu dah soal. Bareng bis antane iye tani biadu tu he doang kadu tete. Nan ndeq nuah sakene wah beng kepeng tu ndeq. Ndeq nuah. Kuase neneq unik tiang. Ane lamun ndeq tao jaq teduq ke, bo ndeq lueq unin beketuan, bo. Ndeq mane sabani lalu. Hah? Hah? Araq jamaah beketuan, kan? Nggih, sila. Gunakan bates-bates sembahyang sir, kan? Karena kadang sir kan bau dedengah. Nah, sangkaq bates sir maraq unin leq dalam fikih jadi batasnya adalah sebatas terengah diri sebenar. Bahkan mengkaruh bau terengah isi dengan oleh nggih. Nggih. Kebetulan Pak RT. Ah, sai-sai nanti RT doang itu dia udi teh nggih. Sangkaq sai-sai sebenar saq paling anu batas terengah di bahkan ndeq nesah lamun ndeq bau rengah di diri. Nggih. Berarti makruh. Nggih, makruh. Nggih. Nggih, niki. Nah niki, iya maksudnya. Dit endah kanggo silaq mangkin julu sendeq teman tutup, sang ada ganjelan pada jiwa pelungguh side tiang adin tidak sifatnya monoton mau menang sendiri tiang, silahkan bertanya. Kalau saya bisa jawab, saya jawab. Kalau tidak bisa, nanti kita sama-sama mencari jawaban. Karena tiang niki bukan orang serba bisa. Nah, tapi kalau ada yang sifat terganjal pada jiwa pelungguh side tiang, silaq sendeq teman tutup mangkin wah sejam soal niki, pas sejam niki, nggih silaq tutup anu, apa anu beketuan silaq. Sebenarnya sejam setengah aja wah wan. Jam 10 baru setengah 9 kan? Terima, terima gedeng. Enggak lagu setengah 9 tu mulai baru ni wah jam 10 berarti sejam setengah. Kelolosan. Maaf nggih. Apa bisi noat keti nempuk ngoneq lu ngaji wah. Biasa tiang setengah jam sejam bapak. Oh, nunasang silaq mai sai ibunda sayang sai sab ketua mun mai tutup pikiran semen ngoneq lalu niki. Ah, araq nambah ketua? Sila. Ampuq. Mun ndeq ampuq, ya sekedar niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwali wal akhir wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ghfir lana dzunubana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma awsil sawaba ma qara'na wa ma halalna wa ma talawna hadiyatan balighatan li ruh Mami Nursah. Allahumma awsil sawaba ma qara'na wa ma halalna wa ma talawna hadiyatan balighatan li ruh Mami Nursah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa tsabbit alal imani wal islam. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina wa shaghirina wa kabirina wa zakarina wa unsana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi alal islam, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu alal iman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna bi aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mohon maaf bunda saya, mami-mami, pangeran-pangeran selapuq saq hadir. Dewek niki manusia biasa, saya tidak pernah luput salah dan lupa keliru. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada atur tiang yang salah, mohon maaf, jangan disimpan dalam hati, nggih. Kalau ada sumur di ladang, bolehkah tiang numpang mandi? Insya Allah, kalau kita diberikan umur panjang dan diundang, kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ketua.